Saluton carai, kiel vidas malantaŭ mi estas kiberkafejo, kiu uzas interreton por retumi, por diverse afere, fotokopii, printi dokumentojn, kaj mi volas eniri en ĝi por vidi kio okazas en ĝi. Venu kun mi vidos. Mi hodiaŭ denove volas prezenti ion pri por miriado. Kaj mi prezentos pri interreto, kiam ĝi komenciĝis kaj kial ĝi estas utila, ĉio ni vidos kune. Kaj por via informoj, kiel esta historio, interreto komenciĝis en la jaro 1998, kaj tio estis en Usono. Kaj ekde tiam ĝi gajnis la mondon tre rapide. Ĝi eĉ atingis Afrikon en la jaro 1994, ĉefe en Egiptujo kaj en Sudafriko, kaj tiuj landoj estas tre potencaj en Afriko. Kaj ekde ĝia kreiĝo interreto vidiĝis ke ĝi estas tre utila kaj homoj uzadis ĝin ĉar ĝi plifaciligis la vivon. Nun antaŭ interreto por sendi ion oni devis uzi poŝton kaj ofte la servoj estis tre malrapida, oni devas longe atendi preskaŭ 1 aŭ 2 monatoj por ke la afero atingu la destino. Kaj nun, kun interreto, oni skribas kaj bezonas nur iom da tempo por ke via korespondanto respondu al vi. Do ni kune vidos, ĉar mi proponis viziti kelkajn retkafejojn, kiuj ekzistas en el mondo. Kaj por via informoj, interreto komenciĝis en Burundi la jaro 2000, estis en Bujumbura, la ĉefurbo, kaj nun ĝi estas preskaŭ en ĉiuj provincoj de Burundi. Do, kio estas avantaĝo? Do, ĝi plifaciligas la vivon, kaj ĉar ĉio nun estas malmulte kostaj per interreto. Oni povas sendi iun dokumenton kaj je kelkaj minutoj ĝi atingas la destinon aŭ la korespondanton, kiu ankaŭ povas sendi respondon en kelkaj momentoj. Oni povas sendi voĉojn, ni povas sendi sondosieron, ĉio dank'al interreto. Sed nuntempe tiuj kiuj havas retkafejojn havas problemon. Ĉar interreto evoluis samtempe, komputiloj evoluis kaj poŝtelefonoj evoluis. Kaj la evoluado de poŝtelefono estis problema por tiuj kiuj havas komputilojn aŭ retkafejojn. Ĉar per via telefono vi povas fari ĉion kio estas faranta per komputilo. Nun homoj nur venas viziti retkafejon, kiam ili bezonas printi aŭ fotokopii, sed pri aliaj agoj kiel skribi, babili, uzante WhatsApp aŭ vizaĝlibron aŭ iu aliaj sociaj socialaĵoj aŭ sociaj medioj, do ili uzas telefonon. Tiuj kiuj havas retkafejojn plendas ke telefonon venas do telefonoj danĝerigas siajn aferojn. Pro tio interreto estas en telefonoj kaj estas malmulte kosta kaj eĉ rapide oni ne devas moviĝi por iri al la retkafejo. Nur en via ĉambro vi finas la tutan aferon. Pro tio mi pensadis, ĉu tio iam finiĝos? Tute ne, ĉar kun la evoluo ĉio evoluas. Estas pli bone havi interreton en via telefono, ĉar mi ankaŭ povas uzi ĝin por miriado facile sen problemo. Kaj nun kio estas la sorto de tiuj komputiloj, tiuj komputilejoj? Ĉu ili plu estas bezonata? Ĉu oni povas fari projekton
pri komputilo aŭ retkafejo, mi diros ke en venontaj tagoj retkafejo malaperas, ĉar ĉio estas en nia telefono, ĉio ni povas fari. Do, karaj, ĉio pri komputilado, ĉio pri konekto, mi diros ke tio estas utila por niaj vivoj. Kaj ni dankas al tiuj kiuj pensis pri la komputilaj vivo kaj interreto, do komputilo kaj interreto, ĉar ili estas tre gravaj por ni, por niaj vivoj, eĉ por la venonta generacio. Mi povas diri ke se venos alian esploron, kio estas pli bona ol interreto, estos io miraklo. Pro tio mi diras ofte al homoj ke tiu generacio estas bonŝanca kiu vis komputilado. Imagu kiam ne estis komputilo, kiam ne estis interreto, oni devis skribi. Imagu kiam ne estis telefono, oni devis skribi leteron per papero kaj sendi, kaj atendi ĉu tio atingos la celon aŭ ne. Se nun kun interreto ĉi tie, mi nur tajpas retadreson aŭ per telefono mi skribas numeron kaj telefonas voĉe aŭ sendas iun somoson en 1 minuto. Do, mi pensas ke tiu teknologio plidaŭrigos kaj eĉ estos pli facila. Oni daŭre pensos por ke oni havu pli facila, pli simplan teknologion kiu daŭre helpos la homaro, kiu daŭre progresigos ĉiujn aferojn. Do, karaj, do mi dankas al vi pro viaj aŭskultado, mi dankas al vi pro viaj sekvado, tute esperante ke ĉi tiu prezento ne enuigis vin, ke ĝi estis utila por vi. Kaj dankon Miriado, kiu subtenas nin por tiaj filmetoj, mi esperas ke ĝi ankaŭ pli prosperos kaj eĉ havos longdaŭran vivon. Do mi dankas al vi ĝis la venonta filmeto.